Dekota punya item valve gak sih? Tentunya punya dong. Dekota punya 3 item valve. Semua item valve Dekota berbahan kuningan yang anti karat. Semua item valve Dekota lebih berat karena memiliki kadar kuningan yang sesuai dengan standar PDAF. Semua item valve Dekota tidak mudah pecah dan anti retak. Selain itu, semua itemnya juga tahan pada tekanan dan suhu tinggi.